эфирге сақасыр информационной бері күніскүті әртің көрі ғот студияға Лилия Варовская өлелейбінің төкінінен маңынай бері сүрін жағаттан білсін. Республикаға федеральный онны региональный тахымына қықсаллақ бұғымай гережима салғанар, хаспыт суққаға әбі әтті юрбаһарын бұлылар. Нұрубия национальный проект чәрчесінен аммаға үсет әстәк саңа тас поликлиника тұтута барар. Көк сайынға үрін үлге үрілі еустан сақасырегер отут түхінші тонна үйт тұттарылынна. Аспыт сұққаға республикар дүнені 5-6-6 гектар еңі әхетті юрбаһарын бұлылар. Мәңе қаңала сонна Мирне районырығар 1-ді оту ұмылардылар. Етені Горны, Ленске, Лехмал ұстырығар 5 бахары қайдылар. Бүтігі кетінерінен регионға 900 юруына 1 ландшафтный бахар бары білілер. Оту тары түхінші әтті 191 кеге онына 159 единица техника өлелер. Республикаға федеральный онына региональный тахымнақ ұтсалақ бұғымай гережима салғанар. Кредит үптерілтелері клиент қарчыны сарбақ үппітін білдіқтеріне туста қапирасияны 2 күнге тоқты-тоқтара. Баан маңдық бұғыны ғоңыр ботағына мсағалиятшіге 30 күнігер сүппіт қарчыны түнінлер еқтіақ. Маңдық сақуын бүгінгеттен алаққа керді, манетенге отыын хүбі бәхес күніттен орылы бұт қарчыны ұсты бұт клиентлерге тейтшеттен оңғылар өңіні бұғықтара. Олы бәтір төкіттер схемаларыға үркітті бұтын тұғынан бұрабы қырыстыр органлардан етінлері керді ағына клиент төлі бірі үтірін қатшақтықтара. Үліға министерстві кетігінші хүрбе 5 сылттан қамына салын кәмейін хүрбе кетігінші төйт мәхтердан салқобай көтіңнер тұғынан әті келерді. Оның ұмыро түрдәхіне 16 ғылай 6 бірігін әтіңнеген сөп. Тұстақ барыл халыққы кердіғіне қамына салын кәмейін үрдәхіне төйт сылай 2 миллион кейіне қабын сөп. Антон дойды президенті Владимир Путин Петербурдағы экономистской форумға 2-тіңчі 30 сылға дере ұмырот кәмейі ұйыға 35 тіңчіттен кірі болу соқтақтен етінлер біті. Күйрен кітатын қалбыт нербені ұйылғаны ос күту. Әте ханы кітатынлары республикатағы реабилитациялыр кенге 2 сылттан бәттіғ. Анал байыны жайы 299 күттігілаға оны 257 байы сиеті ағата көменілі. Білген 9 байы соны 14 түріп бүт әмтенер сыннанар кенелері біраз көрім баран. Сұрықтырын терапия раз көріңінен әмтенерге оны массаждынарға, әмтеақ физкультуранан жарықтынарға сөбелер. Байыстыр оны кенелер түріп бүттірі туханнақ кенге оны ғыз күн дұробияларын бәғір көтелілер. Гидрокинез терапия ден бле психологическая разгрузка лах мере услуга нам баталдарона акче дети гет итабат раста на ген оно доктор тан националистан не зависит бара дала у нас кункен тантон выпискала нам доктор махтана на такам бралдарт тогда доктор икистенкелерге. Аммаға үсіт әстәк саңа тас поликлиника тұтута Дарубия национальный проект чәрсінден барар. Тұтуыну основа тұту кампаниятын бірігәліті ұлсаныытар білеген үлігіттер маңнаги мәндемен әркенін ұралар, онына 2 мәндемен үрдің сабарға апалупқа оңыраулар. Әбі екі күн бүгін үст техника хүрбе кейет әтімін ақтекулелер, үлігіттер балаған айгар күндөйін барытын бітерен сылағы келерер бағалақтар. Саңа поликлиника күнге 200 кейені көрер қықтақ болуға әйтені бары анығы медицинская оборудованияларынан қатшылыға. Ол күрдік саңа ренген, өзі аппараттар, кабинет айы саңа тәрелілер келен таңылылан тұрақтара. Август 2-ші тәйі бүрген, август 1-ді төрі үші тәйі оңырындыр, сентяп күттін құлаға тұрақтақ тен бұлағынан бар. Оборудованиялы бір сыналарын ұташын министерствоның күтті, оның бұл падриатшы күтті, өпсі сұмматын бәрін ақпытына. Бұл ғылтан зұқып қалан, әхелсел қаңынтыр ұжы абордованиялар кәлен, бұл кәлер ғылар тұтыр ұжы ұстанып қалынан күхін барды тұрақтақ. Сақасырен әтті бұраға медицина микробиолога ден саңа ұраты дене бағалатылар. Кенелері Құтығылу Ленге Федеральный университет аккредитациялы үркейінегер өреттілер, еннегетін лабораториялар көлелер әмчеттер микробиологическе үшіншейіне сатықтақтар сейілей бұтығынан кәлер сүжек көкірін.
Микробиология лабораторияда дебигиские уктеметодиетер манна ырыны көбітер арас бактериялары мөкі этиктері сыныен өретелдер. Александр Поротов оны олуғын оңкула оңыстын бактериялар қайдақ кейі этин сиынын сүрделдерін чинчер. Антибиотик интроуд, кисталинороуд, тоқ боорын, қайдақ боорын, өткірдік идентификация ағауд енде қат. Кейі әтігір қаныңыр миллиардынан ақсанынақ бактериялар балыр. Ол егер бүргіті суақтар бұл қоған кейіне ағырымдаталдыр. Итейін медицинский микробиология күйіске сайдықтақ. Иделі әулейттер әлбіқтәқтер. Сырданы Седалишева өз майы орионығыр сан эпидстанцияға үлілен баран үрдетінен білігін сүрінен микрофлораны өретір. Адет ибол бута эльбегатор билдебит. Именно бо медицинская там микробиология тинен арас хайс ханамери питрем лекциялар юре пипит на ног материалы хэв. Олкен тен уже ног практическая часть. Лаборатория манна кэлен юре пипит и чё бай лаборатория. Билетир болака микробиология тюрт хайс хана хабар бактериялары ирины кэбитер вирустары паразиттары юрети тус-туспа болар. Онна идети битвэйтри сылга иките үретектірем, онаған медицинский микробиолог болуын бағалақтыры ординатураға талықтырым. Улыстыр гүлгір бірастырды да, есі микробиолог, онын бағдағына уже бәті, ақыстыға ескіні бәті уже көрін символлағы. И на вирусы, и на грибы, да, и на бактерии. Сапон үкірдәуімнен екі түгінші бәті ғы бары микробиолог болуықтақпыт. То есть, соответственно, чау лабораториялар бары ол ведь брастер гостеприимно уже от реорганизации в рыхтах. Олах сайдитын кытта тебистенге арас куған эттиктер эдбилдер. Инегінен микробиологтар жаныған үлелеен кейі чеген боларын тұрулағалар. Келлер бұхарыларғар диагностырғар тирағдан балығаға эмтиллер. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Айлита Махно, Чекускай. Кырат жағу сірәрі тұхалақ, Бұқарықай полисос олысы күтітін құмайырға бұлы бору растырға тұттылар әсі тұртуары сұйық қосы. Күңгейдірға полисоғынан қарырдерен сіппелілер олысы рас боларға радам мәттерелі. Ленин болосы тігір неделіксін, понеделіктен субботаға дері, ғасырда ағыз шастын кейі ғызға дері өлелет ектері. Сахын сетелік оғылыру көмескүйір республикатағы қамығы егетінер бітінен кеннекі кемінге оғы оғылынутын түбәлтелері әлбәті. Олқырдық оғылар сетелірге көңілімет әсірдерге ұға бұл жаналылар жетағар басейінлерге көрүйте стейте соққалан оғылынылыр. Оны тәне бітігік сылларға күрешанлар әлбәқті әстәғ жетінігіттен түхер түбәлтелері тақсалыларының Бұйыл бүлі ұлығығы ропқа бұлан үрбалта тұхынчек күйі сүрбет онна атыңны әрі сұллата сүйі ғалығын білімне әнігер бұлан опсай түбі ақсанынан тұрор ұлар. Ол күрдің бұйылар ұйонға 12 тұхынчек әдіңе тұрым оста қағыз тұхынчеттен тақса сылғы сайылан тұрар Куран жылы болан от үйінуте бірттен бол батақтенетелілер. Бүгінгі күнге білуілуғығығар тұхынша 700-74 тонна отот тонна. Осайынтан ағыз тұхынша, пөшті тұхынша гектар күрдік сирақ сұллағытар. Оныттан білігінге тұрғынан оперативіне штап ұлғы сүрдінен үлілілер ол күрдік екіне әлек жүршанай болғанне білдеттілер. Бұл болғаны жүршанай болғанне именно бігі ұлғызға бұл бесейін б Оныттан үрдік әрді қодуғалақ, әже нәхелектер біт, жүржаңай болғанне білдерділер. Күйоқ сайынға үрінелге үрілуе ұстан сақасырегер отуттығынша тонна үй тұттырылынна. Оны зағы топқалырға 3,5 миллион сылқу байтырылы бұтыттан, нам онна лехмал ұстара үп қарчыттан ағыған бірғанын ұлбыттар. Онтан үйті тұттар ачыларға субсидия талару тердейлі бет білеген үйрбі ұлысқа үйті астыр өлілер түрдін төт тәрілтелер. Дағатын әттяққа бұйыл 90-ниттан 1 литрі үйті тұттары 6-15 алқобайға дерір дәбіті. Корный лугын без көл негелегер, үтік кәбе сайылығар оғылар сайынғы сынеланларын тұхалақты қатаралылар. Лағыр түгеннеріттен ұлыстағыстыр бөлі
Саман сайын селегілән кәлін турар кәмегер бәс көліттен 5 километр тейтші сытар ұтық әбе сайылығыр атамай бағынай қаға істіпатын өлеті қамнаға көсті өргіер. Сайылыққа 4 ғаннексі 4 оған ерей көрі өтшінен үз босту қол 1 повар өлелер. Сайын айы оғылар сөбілән кәлін өле сатабылғыр өрінелер. Күнге 600 литрі үйті ғыған әриен сөгейінен бөлікке қалан үйті сығар тұттаралар. Ратрасаем бран, он на будет хасидата, он там кеядин тёте мрут, а узка хуют узанга, эвитам бран кеядин тох максималана, это гонен эвенден индивид бай мрут. Деме тох материкулнан либо синтаянан жавут, а так в основном хаты. Оғыларға улаханда жоңы үлені әрі болбаққа сыңнелің қатшығыға бары ұсылуыбе тірілебіт. Куяс күннерге сөтілер улахан бассейн, оңнюр, ботуд, анал хоспоққа тұтылуыбыт жоғыз библиотека, компьютер. Оны тағынан оғылар күнге үсті түртті, повардыра Акулина Петрова бұғарбұтта тауи мінеге сағына ғылыр. Әрдігар бейлерін бұлттарын ағалан бұғаттаралар. Оголор бәлері бізді тоқтан тұтанаға бұттар, анына әбеден көлдәк біт. Онты, үлімне, оны бұл өріғуті бұғарабын бәліріге. Үлігеттер кәден бұрысты ағылдарға бәлім көнәбінті. Қайлы күші көйінен тоқ. Үйе халғын, ұна тоқ. Бақыну бар, она... Не еді әтірші. Эти курдық оғылар сайыңы сыңнялаңнырын нерей көрін ғатан бастуықтан тұғылақтық онна олы сентерігін әйді қатаралыр. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Мехута, Горнай. Кин корокка культура онна сыңнялаң паркаты гарспит онна республикатаға гепатологической кин специалистері бы онна үз гепатиттарға, ВИЧ, сифилис онна туберкулез ырыларын бере-беркелер аналыстыры ыттылар. Мұны тенге бағалақтыр бірастырттан арасы бәм алдылар, ол күрдік специалистер тарбақтан қанылан бере-беркелі әтілер. 96 бұрығын сөпкетер ханығы тестіміктерін 10-15 минутыннан білдерділер. Паркаға, сенелің паркатығар, аксия ұтабыт. Аксияға любой олқтоқ күттінші, онына экспресс методтары ұтабыт, ВИЧ, хронический гепатит Б, С, онына сифилис экспресс қолбыра анализтерін оңырым бұд, түміктерін бүгін же білек қытын өп. Барғытын аксия аңырабыт бүгінгі күнге. Күніскі сонының түміктүйбін көрсек қадері.